Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kali ini saya akan videokan kucing saya si Pio. Dia ngorok guys. Seperti apa nih ngoroknya? Bantu volume nih guys. Terbangun guys. Iya kalau malam main guys. Kalau siang ngantuk lagi nih. Ya yuk. Dia tidur guys. Dia tidur guys. Mendengkurnya itu kayak manusia dia guys. Ngoroknya kayak manusia guys dia. Dia bubuk guys. Boboknya kayak bayi guys dia guys. Dia enak guys boboknya guys. Ada bobok. Yo, tak syuting ya yo. Bobok terus sih kamu ya. Kalau siang ini kerjanya dia guys, bobok guys. Kalau malam nggak, saya kandang sekarang karena udah tua ini. Mencari temannya banyak banget sekampung sini guys, dia guys. Dia keturunannya udah banyak guys, udah 5 generasi. Ini kucing Persia ya, Pygnos ya, tapi nggak terlalu pesek banget ya. Udah. Yuk, pindah yuk, banyak semut yuk. Nih guys, ada semut soalnya di sini. Deh, pindah deh. Yuk pindah lo, yuk. Pindah aja. Bagus banget nih. Batik kayak batik lo guys. Pindah, jangan kene. Jangan di sini yuk. Pindah kamar lo. Pindah kamar. Ini tempat semut lewat. Udah sana dalam. Ya dalam ya. Ya. Pupuk lagi. Pupuk lagi. Yes, pupuk. Yes, pupuk lagi. Maaf ya.